Tatu tapu yatu ile tua. Leo no vivi yatu ile li. Mo ye fai senga ilo swafa le silsili ese. Ita watu ile Taeao lo wolofa. Ita watu fo ile po lo famaoni. Ile la o pese se fulu ona manoa. Mo le na peli. Mo le leo le kitaro. Se o tatu tutalo. Ya nganga pa iai. Leo matu fatu tua iai. Talitonu ilo fsoswani. O matu fatu la tatu ai le ama male ningao. Ina ye fio mai. Te baptisoina i matu manei. Na meisio le fafunganga lo tunu mo tangata fatu tua. Ina ye mwhai o na matu o watu, na matu Tapuaiga e tusai. E ala le fiso swani e lo ngang pa ia. Na matu roi wala au lea. E ala le swafo Yesu Keriso lo matu o li faola. Amen. O le whaitawina o le tusi pa ia. O le tusi ane mia. Rona mata ku sfulu mal tas. Faita wina fai mua fa ngata mai fai po fa. Mal fai po los fulu fa ngata mai los fulu mal tot. Fa fonga mai o fio pa ia nei le tua. Sa no foli o le nuku Jerusalema. A oene tuto o le nuku na lato fai le bili. E au mai le tasi mai taito se fulu e nofo Jerusalema le ai pa ia. Ai tu ua le taito iwa, inisi ai. Ona whamanuia le nuku o tangata uma. E na ofo fua e na nofo Jerusalema. Umatai nei o le nuku o e sa na nofo Jerusalema. E o na nofo i ai o Yuta, taito tasi lona tofi. Yo lato ai o Israel o faitaulanga masalavi male au ne tini male whanaunga au na Solomona sa no nofo fo Jerusalema manisi o le whanaunga Yuta manisi o le whanaunga Penisione o le whanaunga Yuta o a taia la tali o usi o la tali o Sakaria o la tali ia o Amaria, o la tali ia o Sefatia, o la tali o Malaelu, ai le whanaunga a Faresa. Koe de tuto Israelu, o whaitaulanga masalavi, sai ai uma o Yuta i la tauta i tō tasi lona tofi. Pamanuia le atua le whaitawina, Mal whanau longo i na fiong pa ia. E iata i pele vi inga e whawau. Amen. O le au tuo manatu o le ne yaso. O e sa no foia a ai. O e sa no foia a ai. The settlers. O maea nganu e ngatele sa whia ngai. Mane mia mai la tona lango ina o ia. E toi fausia pale a ai na whale ngaina. E ui tele o whaingata ma whawhita uli. Sa lato whia ngai ma whitaia. I tai o le aao o le atua malanda taitainga. Sa whamalo si aine mia. Se iao o ina mai a le ngalu ngatele.
O toi whaasanga foi leo I ne mia. I le toi tau wati na enga o langa o tangata. O le ola whatu tu o le nuu o pa umau lalo. O manao mia le ngā luenga ne mia. E toi whafo wina la latu tau sisia o le whenga inga. O umona o sia whatasi mo le atua. A mesi lo latu wola muli muli I tu la fono o le atua. O le vaenga lani nei o tusia ne mia. E pei o le tatou whaita wina. O lo tu sia wha solo aina lisi. O I tu ainga ese o le nu. Ma o latu tupuanga. O latu tiute. Ma latu ngā luenga ma tofinga. O le tangata o malana matafa ioi ngā nui ai. O I le teimi o le toi no fuia o le ai. E tangata o le nu. Ma le toi whatangata ina o le ai. I Jerusalem. O le tūlanga nei aina vai ina o vaenga o tangata mai tu ainga SS. E pei o Penisione, mai si tu ainga. Sa fua whatatau lava. Nei e tofu sia I tu ainga taitas. Vaenga o le nuu no nofwai. Pei tai o le tūlanga sa whamua ne mia, ma ave I ai le whamua. O I lātou ia o tau o ali. O wasa I matai o le nu. E pei o whainga nu o Samoa. O I lātou ia o tau o matai. O ali. O tai. Sa whengai ma le ngā luenga o le Tapuaiga a le nu I le atua. Ma sauninga o le manu I le atua. Pei o le usalavi. O le o staulanga mo le o asafo. O I lātou o ia e taita ia pese ma whengai ma vi inga o le atua I le manu. Taluai ono le Tapuaiga I le atua. O le osi ngā taulanga I le li I le manu. O le o ngā tutonu le nā. O le nu. O le manu. O le maupoponga fo le nā o le nu. O le lotu. O le mafutanga tapuai I le atua e maupopo ai. Whamua ai lātou. Ne ia mau no whanga I tutonu le nu. O no foia le ai. O ave I ai le whamua. Ia I lātou. O le au whaitaulanga. O matai o le nu. Ina ia mau no whanga le lei. Tono le ai o Toeaina. O Faifeau o le pā. O le whiau tāua o lo mori mai mo tātou. Te nei vanga o le tusi. O le whātāua ina o tai. O le whaalo alongia. Ma le alo ia o I lātou. O tō fia e whai mo tai. O matai. O whaululunga. O I lātou e ua vea ma pule I tutono le nu. O I lātou ia o filifilia whapitoa mo se au o mnanga tāu. E o au nei nai le nu atoa I lo lātou wala wina I le atua. Mo le manuia lau tele o tangata I tutono le ai. E le ngata lai le ola tāpua. O le ola o staulanga o tangata. A le nofo le lei. Le nofo whialo loa. O le visota inga I noanoanga o le alofa. I tutono se nu. O le mea lea. E awaia I lātou wa vea tai. O le soi fua I siolanga whātua. Siolanga I whāpai le tatalo. Tai ola manga whangafa I mea le lei. Tai e tonu o manuia la lātou teitainga. I o lātou whātua ma le teitonu I le atua le tai sili. I o manino la lātou tō whā. Na I whaia mea uma o le vi inga o le atua. I la lātou teitainga.
O lani tusi le au e peru, ta po su tolu fo e po su fitu. I outou si ustai, i outou ta. Ma outou ngā wai ai. O wao leo i lātou mo outou nganga. Lātou te tala atu le tala iai. Ina ia whaia ma le oli. Ai aua ma le ti ngā. A wae le au ngā lea ia te outou. Iwa malua leo whaafonga. Leo whaafonga anga Samoa ni nei Taeao. O le lui tau lea mo tātou uma. Ai mesi lātou wa vema tai. Oe o pūlea a inga. O whalapo putonga. O lotu mai kālesia. O no. O fioanga malala whanga. Ai mesi lava. O pufai o le malo. O e o tō fia vema tai. Ia lātou whai o lātou tiute le lofa. Ia whai le whamaoni. Ia whai le whātua i le tua. Ma le whaalo i tangata uma. Whalango lango i le taita i sili. O le li i le tua malo nā nganga i o tātou loto. E te tau foi. Mai au na whaalo alungia. Malo ia i lātou wa vea mataita. O wālo lātou wala wina lea mai le tua. E pei o lana apostolo Paulo. Ia usiu stai tangata uma i whaupule silsili. A wale eise pule mai le tua. O pule o malawa o lo whainei. Ua whatu ina i le tua. O le soifua pa ia. Male mamao Yesu Kirisu. Ile la lolangu. E pei ona mori mau iai le au whai evangelia. Le ata manino lea ma le ata o le pule. O whatino ina i le alofa. Le tai whamaoni. O le loto tele le whatu tua. Ma le whalango lango le teita inga alon ta maa. Le ata manino lea le teita sili. Le taitai le lei, tātou wa aia le soifua Yesu Kirisu. O la wa onga tā ua lea o maua, mai le nei vaenga o le tusia ne mia, o tātou taitai. Ina ma le nei, ia ola o si tāu langa tangata. Ai maise i lātou o iei le pule ma vea me taitai. I nei whaingofia le toi whatangata ina o Yerusalema na whatawhuna ina. Ma lona toi tawati nae, mai tūlanga pangatia sa iai ina o whatama ia. O se lui tau tele mo i lātou, o ena toi no fuia le ai, i toi tau whatoa o le ai. I lona lau whanua ma lona siu manga. Ina ia mawhai ana toi nofu le nei. Ma toi tau wati na e ainga. O lona winga e manao mia, le ola o stau langa o tangata. I o lātou teimi, o stau langa i o lātou wawanoa. O stau langa i o lātou tāleni, o ngā waa, ngā lue whatasi e nu. Mo le manui ala o tele o tangata uma. Ngā lue whatasi ma le atua, mo le manuia lau tele. So i fua whenangalanga wai le alofa. Mga lului whatasi le loto ngā stas. O le tusi whamanatu la apostolo Paulo le kalesi e Roma. Ka pusi furulua whau mua le lua. O le nei le au soe o te ai o yatu i ate utou. O le alofa mutimiti vale o le atua. Ia o tau tu inatu o tau tino i le atua. O le taulanga ola, ma le paia, ma le malie. O le mele te tau wai o tau whaia. A ua fo tau te amia whatasi mo le neila no langi. Ai beitai, ia le liwina le toi fota ina o tau loto.
ina iau tō su e pēsiale whina ngalo le tua. Mea o le lei ma le malie ma le ato toa. O le whamanatu tā ua fwoi lea, o tātou umala matai tō tas, ina i tātou wola o stau langa mo le tua, i sosiala, o loto soifua, o tātou wola au ona i ateia, mo lona vi inga, ma le manuia o nisi tangata. Soifua pa ia ma le mamao Jesu Keriso, o fo ina mai ato toi le alofa, e o stau langa ai, mo le whamanga luina o e ma, o le tongi o la ina o le lalolangi atoa, o e o whātua tua i ateia. E pei o le tātou whamanatu ina, i le nei vai tau pa ia o lona maliu, o lona toi tūmu mana. E tū mau lona suafa le vi inga, e whawhitai ma le whamanu e whawhau. Amene. I o tātou titala. Le ria le tua, no mātou te mā. Mātou whalatalata i le awa ma le mingau, e avatu le vi inga i lau fio. Mātou o lia manuia le nei asu, ma le nei Taeao fōu lo ulofa. Mai tu e whangua le soi fuolo o tunuu, mau mātou wola. Wa ala whai ai manu, ai le umana. Mātou whawhitai mo lau tau singa le pō mwai, ma rutu e whangua i mātou le ola, ma le manuia mai ate oi. Mātou whawhitai lau fio, no le nei asu fōu mā manoa. O e whoi mai mātou te au nā tilia i lau fio, e ala isi o mātou uso atangata. Mātou whawhitai no mātou whalongo pēr, i le wholafolaina o au fionga. E meise, o le whamalo si atili o lo mātou whatuatua, e ala i lau teita inga ma lau whasinonga, o lo walawina o e mātou, e a vea mataita. O mātou whawhitai, o le tele me alofa ese o lo walofa tūnoa. O e whai mo i mātou le tino, o le mawhawhau, ai maise o le anganga. Mātou whawhitai mo o fionga whola ina pēr. Maise lo mātou whalongo i lo whitalai mai. Mātou whawhitai sili meo malawa, no Jesu Keriso lo walo lo mātou wali whaola. Ma ngā luenga tōngi ola o saunia mo i mātou. Ia tu mauila o fiole vi inga mo mea umalawa. Ia te oele whamanu ma le whawhitai. E whawawau lama. Whato ese i o luma te mā. Ono i mātou le whanau ang sala. Ia e whamangalo i mātou. I toto Jesu Keriso na whamalingina. I sau ina ai mātou tangata ang sala. Fua i maile salamoi o mātou o langa. Toi fota ina ai mātou i le olafo, mātou te maua i asi Jesu Keriso, e ala i le whātua tua ma le salamo whamao. Mātou te talo mo o whamanuianga, i lingi e fo i lungo i mātou umalawa te tōtas, e meise i lo watunu nei, i le whenga iai ma whaiva ma ngā luenga o le nei asu. Pa malingi o manuia i tai o whai o malo, ina ia whai o lātou tiu te tusa malo finangalo, mo le manuia lau tele o le atunu mo le tangata tai tōtas. Pa manuia lau fio i tai o e kālesia, ina ia tala ina pēle finangalo lau fio, e tusa malo whasinonga i o lātou soifua mo mātou wola ngā ngue. Pa manuia le whonutanga ta mao le kālesia, o lo whenga iai le nei aso, ia iai lo nganga e usfono i o lātou loto malangona. Tei nai lau e kālesia i me manu iai, o se vi inga o ele ao le kālesia. Pa manuia a inga tei tasi uma, i le whengai mwheau mga luenga, i le vao po le sami, pa paolo mwhama malu o ao. O e kunu nou i ofisa mutanga luenga ese o le malo, Falapa putonga ngā o lotu mai kālesia mtangata te tōtas.
Iai lau whamanuianga i au nanga le nei uma. O lo puno lo wai o tangata i le nei asu. La tau malau fio, e manu iai la mātou savalinga i le lumanai. Tai mātou iala o lo walofa, manu iai whaiva matiu te whenga iai. Ke mai tātou mafuta i le nei aso, e i wai le nei aso i na o po i lo walofa. Angalilei e o mai o mafutia, e iai lau whamalolonga i a te lātou. So sani e o mafutia o no whanonoanga, pa maisi ma whamawhanawhana lo nganga pa ia. So sani e tunu o vātau pēr, e wawe mai se aso ma stemi, e maua ai se tō file mū ma le nonofu le lei o lau whanau, i le lalolangi nei. O la mātou te talo le te mā, tātou ma oile nei aso atoa, so se mea mātou te iai, e uta malitai, e nonofu i whale, fuafuanga umalo tunu, ma o tangata. E iai lo manuia le ani ie, ma i uaile nei aso ina upo, ai tu maule vi inga i lo swafa. O la mātou te talo lea ma le loto whawhatai, e ala le swafa o Jesu Kiriso lo mātou walifa ola, le nā wao mātou te talo, lo mātou te mae o i langa, ia pa ia lo swafa, ia o mai lo malo, ia whaia lo finangalo i le lalolangi, pe o whaia le langi. Ia e whoi mai, ia te mātou le asu nei, mātou mea ai te tau le asu. Ia e whamangalo, ia te mātou, ia mātou o sala. E pei o i mātou whoi, ia mātou whamangalo i nātu. Ia e wangaleanga mai, ia te mātou. Au whoi te Toeaina, i mātou whaososong. Ia e la vea, ia e mātou vai le leana. Awai o le malo malemana. A toa malevi inga e whawawala. Amen. Tato pese i le vi inga o le tua.
tātou whai o le titanga. Tu maumai o mātou lunga, ma lunga lo o tunu uma le manuia tele o rau fio, le tua le tamā. Manuia silisili ese o Yesu Kiriso, o lo mātou o lii, ma lo mātou whaola. I mau pe i mātou umalau, le mafutanga mawhanawhana ma lo nganga pa ia. Nei se iau i whawawau e whawawau lava. Amen. Amen.